Assalamu alaikum. Onoráre ketiya holam motto dahari báiyain, mac dui mac baade kuribar to Allah dile, sóna onorá. Allah diya jinis báiyain, meçi fáçi de hodowa. Te meçi fáçi der Allah dile, onorá sai fariba. Dekó na, meçi uor miccó uçí giyé de. Meçi fáçi de saiba na onorá. Te ya fori uçí der Allah dile. Buzí no faro? Ere meçi fáçi uçér. Te añí onoráre dui tinor hotá hoiyum báiyain. Onoráttu hotá gán gom lage dile ekka gorí share gorí diyo. Ziyán niki bura ara hotá tará hoóra báiyain de. Añí zodi ki tuáñre galali gorí dile, añár ma babar uor foribó de, añár egana gucír uor foribó de, añár uor foribó de. Añí galali goijjí dile. Añí zaré galali goijjóm tattú guná homi zaiboi, añáttu guná ói zaiboi. Te yiánoré na buzá forer añáráttu, báiyain, arekká hotá hoi añí, añára zodi galali, iín zodi ke bura ara hotá hoidde, iín zodi ke oinno fafili fúner de noni, e social media mazé kiyólla hoó forer añáráttu? Direct call gorí hoó na onorá. Zaré galali gorá forer taré direct call gorí hoó, noóile górot zai no hoó. E social media mazé kiyólla idin gorá forer de báiyain. Te arekkán hotá hoiyum, zun niki añárar uluwa karam asé, moulovi sáb ókkol asé, onorá itaráre mana gorí no faro? Hé, zun niki galali gorér, folanare, desonare, omuk somukore galali gorér, yar onorá unoré rukai no faro? Onorá te yián hon kessú no hoilé onorá, yián mazé intezar gorí táke de bout zon asé báiyain. Hé? Ete mamala ki óiye hobar né? Hoito no sai báiyain. Toi ete tura mura golti dahá zar, hoito no saira. E dhoóñr ekkán planning dahá zar yián. Planning loi ene goijjé fán lager. Te añárar uzur ókkolore añí yián hoiyóm, zun niki galali gorér, bura ara hotá hoór, onorá itaráre rukai no faro? Meherbani gorí itaráre rukó na onorá. Ya, ezzon ezzon attack gorí aiyér, online or mazé gorá forer, direct phone gorí gorí no faro báiyain onorá. Hé, direct górot zai no goró goi na bái, galali. E galali gorón nan beci hóraf sista, galali. Toi hotá beci hoito no sai báiyain. Assalamu alaikum.